nuair a bhís dí a leat bí na gcónaí chuideach a leat. Agus cean de bhain chloch atá an sa chéadú. Bí mar afran, smáilam go le afran, ag ním mo dhíchel. An dí a tógam sa mar a sfar aithneog a mer a bhfuil liom ga chlá. Agus bunion sin beidir leis an dóigh a gaithan túla daoine. An dóigh a lór an túla daoine. An dóigh a gur an tú do chuid am a haon ar fáil do dhaoine eile. Síleam gur sin an dóigh a léirim sa do dhaoine go bhfuil an creidúint a tábhat a thugam. Stéan sin. Sin deachar a tan tá dí an níl agam cen dóigh is fear leat an cúrsaí creidúh, ba tá sé tá dí an go cinnte. Is creidúr mé. Agus tá sé intach tábhachtach i mo thiúil. Well, tá an creidú intach tábhachtaí liomsa nuair a bhí mé géirí suas tá chuid uair thála caiil mé ma tuismaí nó mar fear céalach, so nílas agam céan áise a bhfuil mé an nach bhfuil creidú agamsa.